Tikulandireni madzulo ano kwina kulikonse kumene mukutionera. Ndine Brian Banda kukulandirani mpulogalamu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira mapulogalamuwa ndi Rainbow Pens. Mulendo wanga mpulogalamu uyi madzulo ano ndi olemekezeka Bambo Ben Phiri amene ndi nduna yathu ya local government. Iwo wanso ndi mkulu ona za masankho ku chipani cha TPP. Tikulandireni olemekezeka, mwatilemekeza kwambiri. Udindo ku chipani ndomwewo? Udindo wanga makamaka ndi mkulu ona zandale. Ona zandale? Of political affairs. Ndiye masankho. Ya iko masankho ndizoponya ife nguona kuti ndale zizikuyenda bwanji. Tikukumana lero almost 3 months mutalowa mboma. Udali ulendo uphweka kapena upweteka motani kuti mufike pa 16 September paja. Brian, ulendo umene tinali nawo kuchoka pamene tinaluza boma suna ulendo wabwino. Unali ulendo upweteka, ulendo umene mwina a mixed bag. Mkatikati mwa ulendo umo tidaphunzira. Kuphunzira kuwaphunzira abantu. Brian, anthu amasintha. Anthu amene nthawi zina umalandira ku mafoni mwina oposa 200 pa tsiku unasintha nkumadzana ndi muna mafoni atatu. Mpena osakuyang'ana nkukuyang'ana komwe. Nkumadzaganiza kuti ndi omwe aja abale anga aja, awawa ndi omwe aja anzanga aja. Ndiye tidaphunzira kunena kuti kukhala ndi anthu kumakhalidwa motani. Chachiwiri tidaphunziranso ma dynamics a munthu kapena chikhalidwe relationship ya anthu akumudzi ndi boma. Katikatimo ndi mmene tinazazindikira kuti mwina ndale zathu kapena the art of governing has got a lot to do with mzimayi woyembekezera. Mwina ndi mwana. Mzimayi woyembekezera akakhala ndi mimba sanena kuti ndapita ku chipatala ndikadwazike mwana. Sanena kuti mwana ali ndi njala ndikamudyetse ndikaveke mwana. Koma tsiku limene mzimayi wangobereka kuti ambiri kokodi aduka amati mzimayi mwanayi akudwala asakudwala, mwana ali ndi njala kumudyetsa chakudya akulavula. Ndiye ndadzindikira kunena kuti chilumikizo cha ife atsogolera ndale ndi anthu akumudzi chimayenera chidzikhalapo nthawi zonse. Chikhulupiriro chidzikhalapo, tidzitha kumalumikizana, ndiye kuti zinthu zikatero zimachita bwino. So ulendo unali wopweteka Brian, mkatikati mwa njiramo munali minga, mkatikati mwa munali njoka, munali kumangidwa, munali zampiri zimene tinaphunzirapo. Ndiye kudzafika pa 16 September ambuye anatikomera mtima kuti Professor Arthur Peter Mutharika anativomera kuti ine ndavomera. Chifukwa kunena zoona chiganizo choti President Professor Arthur Peter Mutharika aime sichinali yawo. Ndipo amakanitsitsa kuti amakana kuti ine izizi aye mpaka na anthu atakumana mala amodzi kuti chonde tendikapemphe bwana. Ndiye mwachisomo cha Mulungu ndidziwathokoza komanso ndizithokoza a First Lady Professor Gertrude Mutharika powavomera ndi abambo akwawo adakatha kunena kuti ayi bambo izi musachite, munanyozedwa, munapangidwa zotere musapange, koma adavomera kunena kuti yayi tendikatumikire anthu. Ndiye kubwera kwawo nkumene kudatithandizira kunena kuti zitikomere pa 16 September. Munapereka chitsanzo cha foni kuti muli mboma towards 2019-2020. Mafoni amabwera ambiri. Ndana atasiya mafoni aja? Mafoni aja Brian kuisiya foni khangati yaonongeka. Kumayiyang'ana chonchi foni chikuti kapena yaonongeka kuizimitsa nkuyiyatsaso kuti mwina uone ma network. Foni osabwera. Chibale chokhalira chifukwa cha mpando. Chibale chokhalira chifukwa cha ma benefits. Chibale chokhalira chifukwa chokuti awawa andiyang'ane. Tidaphunzira ndipo tsidya linalo si tsidya labwino. Timayenera nditu tisamalitse tikamachita zathu. Ndiba anayamba mafoni aja? Kumabwera ndi.
Brian amabwera ambochulukanso imafuna kumabwera ndithu kudereri pano pande kuti foni yo ikulira ndiye munthu munamudziwa iye munthu tinamudziwa ndipo ndio utumikiso tidaudziwa kuti kutumikira anthu timene kutumikira bwanji tikale nawo moto. So nthawi imene MCP ili mboma munamangidwa bwana tinamangidwa ndauli muna okay kwa katunduko okay komanso ndiye kuti ngati ndinalandira katundu amene sindinaperekere omangidwa nane okhala ambiri okay chifukwa kumene kumachokera cheke kwa anali mbandani anachita authorize ndani nzotero koma ma disclosures ndithu munaonetsa kuti ayi chifukwa chake ine maloya athu adawatengera aku state kapena a polisi ku court mwina ka 7 kuti mwina akati fotokozere tikumlanduka ayambe zimakanika kuti ziyambidwe zomwe so kumangidwa kuti ndamangidwa ino mukumbuke kuti olobero anandichaja to 20 million kwa no kwa basi 20 million bero enda kumbukira kuti ndilephere ndikakhale kuja kumaula bwana koma chisomo cha Mulungu wakumwamba amene ni Mulungu okhulupirika uja abale komanso abwenzi anabwera nkusonkhera ndalama ija nkundilipirira bero ndipo kumaula kuja sinapite chifukwa cha chisomo cha Mulungu koma ndakakapita ndithu koma mlanduwo ndithu anati watero 7 times topita ku court kumangopempha judgment popanda china chilichonse chimene chilipo mpaka lero mafailo ndilinawo wina aliyese atakubwera kudzaona mulibe munkhani mwina nchifukwa chakenso zimaka ndipo kupita ku court ndithu tidaphunzira ndithu kuti nthawi zina mwina kumakhala bwino ndi zinthu zabwino kubasi titangoponya voti tili mkati moti timve zotsatira kudadza buka nsonkhano kuti apolisi akufunana inani kama jabe imene chaka menezezi amandisaka ndithu mpaka anapita nkuchalichi musatero kukavuta ku force kuchalichi kwathu kumene ndimapemphera analowa mpaka chalichi ndipo mafortune anafika nkono ku Blantyre nkundisaka ndithu anandisaka mwachisomo cha Mulungu sana ndipeze ndiye kuti nkhaniyo inamveka ife nkuti tili kulilongwe time inde ndithu ndene ndimati kuti kodapala munachana ayi ndithu kulomba masiku 4 abwino sindagoneko aliyese palibe amadziwa kuti kodi ndikupezeka malo ayo ati kupatula kwa mwina mmodzi kapena awiri okay amene makamuka mmodzi amene ndiwachipani ndizagaona pa chifundo makande okay amadziwa kuti munthu ali apa koma tsiku lina tili kobisa komweko kunabweranso munthu wina nditi tacheza naye tinayamba tokudapo kuti pamalo paja magali mutamba kuchuluka okay ndinono to malo ano siokhala ndiye palibe anasazika nzake fuka uthawa nalili koma uyo anali nzanga kuti ndiwacheza naye makandeyo tsopano ananena kuti ndikupita kugula zinthu pobwera sana ndipeze kwa pamalo paja tathawa okay chifukwa sinali sure kuti kodi chikuchitika tichani opada atabwera wina amene anakuona kuti kona bwera wina mpaka tidacheza naye koma ndiye patapita kanyengo atachoka muzija panazooneka kuti mafortune akuzungulira I think kunali kusakasa kuti atakhalali malo okay tsono bana natsegula mimba ndithu natsegula mimba ndiye nzanga yanazangoti andikagule matemba nangoti male ulendo wanga unali umene wawo dzoti mmene amandiimbira tata ambwana naweso zingoyangana kumene ungalowere ineso ndatsaka kokabisala wanga so paliphera mmodzi amene umamuuza abere bwana ndadzakhuza ntafera pamene ndipo sichita bwanji tsoona bwe chifundo pakande ndithu tinali limodzi mpaka na mare mauje nonse mmene amabwera chifukwa kunali ena abwino ku polisi amene amatiuza ndi mayina omwe ndili nawo kuti anali mgali moto yotere mafortune awanatengedwa kutere akutama kusakani motere amatipanga mpaka na ena ndiye nako polisi kuti mayankhula nawo ndili konko kuti bwana cheni chimene ndalakwa ena mpaka ndimatumiza no message kuti bwanji ngati ndiyomanga ingomangani koma mpaka mwafika paja kuti wamoyo losati wamoyo nkuteka athu kundipeza twasi ngabisali mpaka kali that's right yeah koma moyo okha ndichitire ndi safe kuti atandipeza mwina iyayi ingotuluka ni mwina pamene mulipo ndi anthu oti tinkacheza nawo ndithu pakalepo so timatha kuwafusira akuluakulu koma mpaka nkhani yachisankho tisachitofika apapo chimuleneleni mpaka na lero sinimalidziwa samanena sindikulidziwa kuti chenileni limene ankandifunira linali lotani okay ndiye munadzavumbuluka ano maliza satatuluka bwana atangoyerekeza kunena kuti former president achita concede nkanopa so chani bwana oti limene munatuluka chimeja atangoti achita concede 11 koloko mmaucha bwana ndinatuluka bwana panalibe so chifukwa choti ndibisalire ndizikhala kobisala kuti ndikubisala chani ndatuluka bwana ineyo kuma
zungulira tsopano kuona kuti ntchito imene ya President Professor Peter Mutharika anatimenyera nkhondo tawina tsopano ufulu ulipo. So ndi ufulu ndithu. Idali ntchito yakulu bwanji. Bwana chinthu chimodzi chimene ndinganene pano ndifuna ndichite salute wina aliyense ku DPP. Kuyambira state president leadership yawo. Do you know Brian, tose timalira a president tiye tikumane zipani zonse tikumane mala amodzi. Koma a president kept on saying this. Chisankho tingatuwina olotoka. Chisankho tingatuwina to olotoka. Tuno bwana nthawi zina bwana ife timatha kuona kuti apo titengapo. Umakhala bepasi pa mtima apo kumaganiza kuti komatu bwana koma ndi munthu wankulu. Chimene aona iwo watakhala pasi. So APM amanena kunena kuti we can do it toka. Kambiri. Okay. Ndipo amakalipa. Chifukwa chani mukukayika. Bwana munthu uja ndi coach. Okay. Munthu uja ndi katundu, you cannot sit under him and remain stupid. Ndekuti iwe udzakonzeka. Bwana amatilimbikitsa nditu kuti izi zichita bwino. We can go solo. So ulendo bwana chifukwa cha ukochi umene wao kuti amatipanga aliyense anayamba kuchita gain kuti confidence kuti ulendo ungotheka. Ndipo constituency governor aliyense, area governor aliyense nsanje tuchitipa anamanga malamba ake kudziwa kuti ulendo utiyenda. Ulendo bwana anthu anaona zokhoma mwenje wachina na malomba ose aja. Ulendo sada utenge mophweka. Kulika ndi ulendo wachina Bright Msaka ndani a president ose aja aliyense amene anali kumene kuja anali nzokhoma zake zimene anakumana nazo. Koma chisomo cha Mulungu komanso kulimba mtima kwa Professor Peter Mutharika ndi kumene kunatithandizira kuti ntchitoyi igwirike. Andi nimafuna nene pano malo mwa state president kwathokoza Malawi wonse konse kumene anali. Chifukwa Malawi olotida kakhala tinamenya nkhondo yotani koma ngati Malawi adakati sanapite kovota palibe chimene chikanachitika. Confidence imene Malawi aliyense sanje tuchitipa anayionetsa pa Professor Peter Mutharika, it's amazing and we cannot thank them enough. And I believe a thank you chabe kwa Malawi is not good enough. Probably a better thank you is kuti tigwire ntchito imene iwowo anayembekezera kunena kuti akatisanga tidzachita. Ndiye ndikukhulupirira kuti kwathokoza kwenikweni ya Malawi nkunena kuti tigwire ntchito modzipereka, tigwire ntchito opulumutsa Malawi, tigwire ntchito kunena kuti moyo wa Malawiwo mwina usinthe. Ndipo a president athu ngotsimikizika mtima. And I can assure you Brian, ine ndakhala nawo a president kwa kanthawi koma sindina waone ali level imene ali pano. Akuti pano ndi level ina akutero. Bwana pano ali level ina ndipo sali mochita compromise. Ndipo zotata wanda Ben Pili awo. Yeah. You ali abwere kuzapanga legacy. Okay. Amene akumuyang'ana a president wathu ndi Malawi. Amene akuyang'ana kwambiri ndi dziko lino. Zoti ine nkafuna upanga matama nkumaona ngati kampando andibwereka. Chifukwa andibwereka bwana. Tsiku limene aganize kuti mphanga nda wanditumikira kakhale ku nyumba ampatsa wina. Nkati mpange matama nkumadana ndi anthu. Nkumayankhula motumbwa nkusamagwira ntchito ndi kusapatsa Malawi zimene andituma. Wina akhala example. Ndiye tonse ngati cabinet, tonse ngati chipani, tonse tagwirizana kuti tiwathandize masomphenya a state president kuti mwina Malawi angati kusintha. Kuchidziwa chimenecho it's wisdom. Chifukwa nthawi zina ena apene zimavuta mpamenepo kunena kuti angondibwereka. Nanga ena matukutuku amatenga kuti bwana poti anthu timabadwa mosiyana. Koma nimaganiza ngati coach wina player aliyense wa mpira akamasewera mpira kumathamanga ngali ngati mothamanga amayang'ana coach pa bench pacha kuti mwina coach akumweyankhula. Lerolo ukakhala pansi olo nyumba mwako olo office nkumachita plani choyambirira chimakhala president. Kodi ichi ndikupangachi akanati a president akhala apa. Ichi ndikupangachi adakakondwa nacho. And I can assure you with that spirit ndoganiza matukutuku osanga khalepo. Yeah, matukutuku osakwena kukhalapo and the team imene tachita assemble probably Brian, you may be interested to note this. It's on record. Tinali ndi meeting ina imene kunabwera anthu amene amatiphunzitsa akunja. Okay. Oxford University ndi timu ina ngati cabinet. Adanena kuti probably this is the best cabinet in Africa. Timu imene bwana achita assemble bwana olo iwewe ukakhalamo usanachite contribute kumaganiza katatu. Chifukwa president you to begin with bwana knowledge imene ali nayo
komanso masomphenya amene ali nawo kuti atembenuze dzikoli si amasewera, komanso akuluakulu amene azungulizawo si anthu achisawawa atu yani. Mwina nkuwa nthawi yoyamba padakali pano mkabineti mwathu muja I think muli ma economists 4 economists mmene mujamo, muli anthu amene ali ndi ma competences osiyanasiyana. Ndiye kuti ulankhule ukumadzaganiza kayi katatu bwinobwino usanachiyakule chinthu chichi kuti kodi nkukambirana kwathu ku chinthu chimene chichi chichitika motani. And ndinako kutsimikiza mtima kunena kuti timu imene achita assemble president iyi it's a best 11 probably, and that titati tampempha Ambuye nkumvetsera bwinobwino zimene a president akutiuza Malawi yangathe kukhala wabwino. Ndokhulupirira kuti anthu ayamba kuona kale a bit of economic stability yayamba kuonekapo, because ndimakhulupirira kuti chovuta kwambiri ndikuyimika economy imene ili pa nose down. Chimene chidavuta kwambiri in your opinion, yes, kuti Malawi anene kuti achakwera ife ayi we can't give him another term tayesa IAPM, mukezo kuti Malawi chidawawawa kwambiri chani bwana? I will speculate. I will only speculate koma napuzira kuti Malawi so mutenga for granted. Modolo inu muchita mbendera petu sikuti muutamika bwana, oloka khala mmene mujamo heya konija nkumakupa umaziwa kuti ndi kumene tikuchokera. That's right, yeah. Chifukwa bwana anthu amanena kuti boma ndi lomweli. Anthu amanena boma ndi lomweli sitikusintha. Anthu amanena kuti ife mpaka chakuti. Koma bwana Malawi bwana ndi munthu woopsa. Akapanga chake kuti ambiri kokodi yaduka ndipo wasankha change kulibe kuti kula anyamata adzigawenga omenya. Bwana kulibe anyamata adzikwanja amene angayimike amatuluka ndi kukavota, ndipo mmene anatulukira mwananu kukavota nchinthu chodabwitsa. Ndikukhulupirira kunena kuti ife andale tikuyenera tiphunzire kumamumva Malawi. Tidzika khutu nkumvetsera Malawi akuti chani kunjako. Tikamva kuti akuti chani ndiye tiyesere, chifukwa si zonse zimene angamanene zimene ungazitenge, koma tionetse kunena kuti tikumva, ndipo we are making some strides to address some of the challenges that are talking about. Otherwise I can assure you Malawi wa msungapangane nawo mumachita zinthu akumakhala pa mtima pano bwana, kunena kuti uzinena kuti Malawi inu ife ndiye ife boma ndilo mweli ife musizatuluka bwana. Malawi wake usatamene taphunzirayi. Okay bwana, Malawi wandukhulupirira kuti by now akudziwa chimene akufuna. Sidzana lotutha kumango zunguliza Malawi wa akufuna chimene akudziwa chimene akufuna. Nchifukwa chake lero President Arthur Peter Mutharika akupanga very important decisions that Malawians never expected. Kuti bweza kutha kumapanga ma decisions ngati awawa, because bwana leadership is not about massaging a challenge. It is confronting it, making decisive decisions, and sort the problems out. That's exactly what President Professor Arthur Peter Mutharika is demonstrating today. And if we can't learn from him, then we are doomed. So his lieutenants here are there, and he has told us, and he has said so many times, the elections cartography has demonstrated kunena kuti Malawi wakunsanje mpaka kuchitipa adavota. And the president akunena kuti Malawi yi ndi watonse. Sindirekeza ananena okha, sindirekeza kupanga chibwana kuti ndi akhumudwitsa Malawi. I believe that's why my decisions ngati amene sana li popular kale okuti matama ofuna kuchita control ndalama kuntunda nkumakhala nawo ngasi umafuna kumphamvu. Koma tuliro president akuti ayi ndalama zipite kwa anthu azikapanga ma decisions anthu kumudzi. Chifukwa cha kutuluka bwana, kusatuluka kwa president kuja ndikwa deliberate. When you want, you know, economy yatu inapitira kuti imapita. To slow that down or to stabilize that required discipline, physical discipline. Okay. Now ndaizina anthu amanena ndipa kama koma ku ground isakuoneka. Amanena ino mudzivutika executive ikumango uluka executive ikungoyenda. Koma president chikhalire ni chawo achita save ndrama za mpiri kwa basi kudziko kuno chifukwa chosayenda.
tochepa timene achita save tija akatitenga ndikukatika malo amodzi timene takwanitsa kuchita stabilize mitengo. Okay. Mpamene pakwanitsidwa kuna kuti mukuiona kuti inflation ija yayamba kumatsetsereka. Ndikumene akwanitsa president aja kunena kuti mtengo wa chimanga ukuta kutsika. Ino abanda tumudziwe kunena kuti Chilowere ni president Professor Atapinda Mutharika sitinakolole chimanga. Sinakolole ya. Koma chimanga chomwecho chinali pa mtengo mpaka 100,000. Chachoka kuti chokuti mpaka na chimanga chifike pa 45. Strong leadership. Kwenye 45. Decisive leadership. Lero lo inu mukafusa ku banki munthu akumata kupita pa counter ndikukaperekapo $, ndalama za kunja. Sitinafika penipenipo. Koma chifukwa cha decisive leadership anthu akutha kuona zimene zikuchitika. So a president means business, and ma decisions amene akupanga ndi ma decisions amene anthu amayembekezera kuti utsogoleri uthe kumapanga. So taphunzira sitikudziwa kuti aja anadana nawo chani, koma chimodzi chimene taphunzira kuchoka kumene koko nchokuti Malawi you can't take a Malawian for granted. Chidakomera president Mutharika kukusankhaniso ni kukhala ndu munayilandira bwanji nkhani imene Brian ngasi kuti dzana lake munthu akuyenda chothawa bwana sokuna kuchoka kuenda kothawa kuja kuli chocho koma bwana mmene bwana amaichedwesa kabe inadzachedwa kunali matenda edi iya atsatsa kunamiza ni munthu mpamene ndi kunena kuti a president atwaja si munthu omasewe si munthu kuti unganene kuti ati ndi nzanga Brian president sakanza esanga kale nzako ya bwana ndi amata akainyostola kuzainyostola oyi pajamajira kamnyotso iwe nkukhala kunyumba kuja kutere kumadikirira chabwino koma chisomo cha Mulungu nkudza kugwera kuti andikamo choyamba nkugoda kwa Mulungu kumuyamika okay kuti ambuye zikomo kwambiri kuti mandikondera komanso a president iwo kuti chinawakomera because for the first time I can assure you the crop that we have in parliament si crop ya masewe we've got brilliant minds there and kuti pagulu loselije chakomera a president nkundisankha kuika mu cabinet yawo. I am very grateful to him, and above everything I'm grateful. Opanda so David ndipo bwana anandilemekeza kwambiri anandilemekeza kwambiri and munali that day I think ana kuuzani kuti ndiwikani pakuti yes ana ndiuse no bwana mmene zinaliliso lokuti uzikhala kuyembekezera utho kungomwalira kuti sama nena kuti ndimaganiza kuti ukhale pa local government bwana ndinangozizimuka kuti bwana andikondera ino mudziwa kuti masiku awiri atatu kunali kuti abveka mbiri yokuti Ben Phiri akhale speaker Ben Phiri yes. zanga zimenezo bwana tsopano anthu amafuna iweyo ndekuti akukakamiza ngati upite satana amalowa poso kuyamba kumachifuna chinthu chichatu amadzalowa anokuyamba kuti uzichifuna chabwino tsopano kuzapezeka kuti no iyayi chapita kwa munthu wina. That's right, yeah. Ndiyeno uli pa bench kudikirira bwana si period ya masewera sikuti nali period ya masewera kuma chisomo cha Mulungu amene amakhala kumwamba ndi chodabwitsa kwambiri chinakakomera ndithu kuti a president anandikhulupirira kuti zikuyenda bwanji ku local government bwana ku local government so far amene angaweruze ndi Malawi koma ntchito imene anatipatsa president Professor Atapinda Mutharika ndi zingapo. Choyamba ku local government ndi kumene kuli decentralization. Decentralization mphamvu ku anthu kubweretsa kapena kupatsa mphamvu local governance ya kumudzi kuche kubweretsa zitukuko komanso kupanga dziganizo ku anthu komanso kubweretsa umwini ku zitukuko zimene zili zonsezo zili ku udindo ku ministry kwathu kupatula zimene zimachitika nthawi zonsezo ndiye kuliso service delivery. Service delivery imeneyo ndiye kuti no tikukamba tsopano zona kuti anthu akhale ndi moyo wabwino akhale ndi zoyanireza pafupi. Kupatula pamene kwa president kuzanena kuti ndikupititsanso 5 billion kwacha per constituency for the first time in the history of Malawi. Chikhalire ni cha 1998 pamene tinachita adopt the first decentralization policy. Where we are devolving responsibilities, functions to councils to get a board leader. Okutanganene now we are devolving my resources kupita kuma council, kuma constituency sanachitikepo koyamba. All that huge responsibility in the ministry and to run from there to the April which is deadline si ntchito ya masewera koma ndicho chisomo cha Mulungu tuyesesa umakanga. So mphamvu zapitadi ku anthu mphamvu zili ku anthu okay
anthu kumudzi ndi amene ndinene kuti over a period kapena decentralization between 388 to 322 ndi achina Aristotle ndi ena anaganiza kunena kuti philosophy itagwera kumudzi ndiye kuli ma Germans chifukwa cha achina Adolf Hitler ndi timu yawo imene amagwanira ndi chinthu adadwa kuti ati tisate motere. Ndiye chinthu chija kunoko ma Germans ajana zatipatsira kutipatsira kumene kujako kunali kotithandiza kuna kuti tizigawana zitukuko evenly in Malawi. Mukudziwa iniyo bwinobwino kuna kuti nthawi zina amadandaula kuna kuti kunsanje kulibe chakuti, kuchitipa kulibe chakuti, kwakuti kulibe chakuti. Koma zonsezi jama MP amapita ku parliament kumakapempha nduna. Ndezi matengerano nduna kuti ione kuti ndalama tinazo kapena tilibe. Brian wa mmene amalala tiramuti apatse kapena tisapatse. Iyayi. His Excellency Professor Arthur Mutharika akuti aliyese ndi Malawi. All the 228 constituencies akhali ndi ndalama zawo. Ndiye kumene kujadzipanga maganizo kuno tufuna secondary, kuno tukufuna mabridge, kuno tukufuna chakuti adzipanga maganizo kumene kuja ndi budget line yawo. Mukumbuke ndalama zija ndi msonkho wa Malawi umene aliyense amasonkha. Ndiye kuti nkugawana kwake tigawane bwino cholinga choti chitukuko chidzioneka pena paliponse. Ndiye masomphenya a president. Tichite break pang'ono tibweranso ndi mposa tathokoza kwambiri. Ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive ndi the Honorable Benny Phiri amene ndi nduna yathu ya maboma ang'ono. Akutipatsira programu iyi madzulo ano ndi Rainbow Paints. In the program ya Times Exclusive ndi the Honorable Benny Phiri amene ndi nduna yathu ya maboma ang'ono. Pali nkhani ya CDF mwayambayi ya inakulanso kwambiri pakati pa munakambirana constitutional amendment president sada sainire pakuti kuti pali kukokana. Inu mukuzimvetsa bwanji poti zimenezi zikukhudza inu ku local government? Choyambirira tendere kuti cholinga cha president kuti ndalama azichotse ku central government zipite kuma constituencies is purely to make sure that ka sector kena kali konse kadzipindula ku msonkho umene Amalawi amalipira. Therefore ndalama zitati zapita pa council. In fact ndalama zikupita ku council. Koma ngati zikhale ku council kuja nkusanyosoledwa nkupita ma constituencies. Kupezekabe kuti kuli anthu ena ochenjera kugawana kuja adzichita concentrate dera limodzi. Ndi chifukwa chake zapitisidwiratu kuti zipite uku zipite uku ndi a president amenewo. Now chifukwa choti ka madulidwe amene alipo oyenerera mudzi mundi amene ali electoral commission ochedwa constituency nchifukwa chake zapita ku constituency. But that does not mean ndalamazi ndi za anthu andale. Nkhani ili pano ndiyo kuti tikangochula mauti constituency munthu amachita kale associate ndi MP. Komanso kumene inayambira CDF anali ma members of parliament amene ambapanga zimenezo. Chifukwa chani? Chifukwa chakuti abanda kulibeko MP amene inu munamvotera olo MP amene munakavotera inu. Kwatu sidachite. Mudachite. Koma ndikukayika ngati inu mupite kovota nkukavota kuti tikuvotera MP wakuti akati pangire malamulo. Tikuvotera kuti akati imirire ma MP osaka mapanga kampena amati ndidza kupasani chitukuko. Amati chitukuko ndidza kumangirani bridge. Ndipo tonse timaombera manja. Ndiye lero tanena kuti MP uja asapezekenso pena paliponse. Pamene dzulo litimamuombera manja akunena kuti tikapanga bridge. Ndiye timati bridge wakapanga bwanji. Tsono lero mmene tantomola chisankho chinacho chikamabwera adzaonesa chani poti adakunena ndinu nomwe mudzenena kuti watipangira chani kudera kuno. Chimene chinayenera kuchitika ndichoona kuti mmene tikuti tikusatira malamulo athu ndi zimene zikupangika pano. Ku koti adapititsa ma councillors nkhani yokuti it is unconstitutional. Very true, because by my responsibilities MP atatu amene ndi nkhani yopanga malamuloyo, ndi nkhani ya oversight iyo, ndi nkhani yoyimirira munthu, palibepo nkhani ya chitukuko. So the courts were right in a way, but whilst the courts were right using the law, the occurrences on the ground doesn't speak to what is on the
that is prevailing within the laws. Okay. So chimene chinavuta nchokuti anzathu a civil society, anzathu amene amayankhula ndi anthu, anayenera nthawi imeneja zitachitika zimeneja fasi inali nthawi ya campaign, anayenera kupita kwa anthu nkukawafotokozera kuti MP ntchito yake ndi iyi, mukamasankha muzisankha MP motere chifukwa amene kuchitukuko sizikumkhudza. Koma wonse analipe nkumaoneranso akupanga campaign MP kuti ndzakupasani chitukuko. Later on nkutuluka nkunena kuti ndimusakhalepo pa nkhani ya chitukuko. Pamenepo kukhala ngati kuti MP akuona ngati kuti ya mwandilakwira. Okay. Koma lamulo lili la constitution, judge anali right, sizikumpatsa mphamvu. Ndiye kuli nkhani ya makhansala mbali nayo. Koma CDF imene yamwera ya nyuwani ye, amene ayichite manage si kansala, amene ayichite manage CMP, amene akuchita manage ndi secretariat ya ku district council. Chifukwa choti malamulo a dziko lino komanso malamulo ang'ono monga Public Finance Management Act imanena bwinobwino kuti kodi controlling officer ndi ndani. Okay. So controlling officer wa ndalama za boma ndi amene ku council ndi district commissioner. So pano MP oversight yake idzikhala kuti kodi mwagula bwanji bridge, mwagula motani ichi bridge imene mmati mmanga ikuoneka motere, akhalabe ndi mphamvu yake ndi ntchito yake ya oversight. Koma sakaperekera jeni zoperekera ku iyayi chifukwa kuti zimavutira pamenepo kuti iyayi MP yo ndi amene amanena kuti mchenga mukagule wanga, cement ndikagula ndine, zonsezo kulibe. Okay. Nkhani hapa anongo ndiyo kuti ine ngati MP wa Tcholo Central ndikudziwa kuti constituency kwathu kuli ndalama zokwanira 5 billion. Mu 5 billion ma guidelines akamabwera akamalizidwa bwino adzionetsa zimene ndalama zozigwire. Ine chimene ndichite ndi makomiti athu akumudzi ochedwa VDC ndi ADC. Ndi komiti imene ijayo. Okay. Tikhala pansi nkugwirizana nkupanga chimene timacha kuti constituency development plan. Ndiye kuti ma VDCs, ma village development committee, aona kuti apa pafunika bridge, apa pafunika sukulu, apa pafunika nyumba, apa pafunika chotere, zonse zijatizibweresa pa ADC. Tikazibweresa pa ADC, ine makansela ndi akulu wonse mafumu akumene kuja tigwirizana kuti zitukuko zimene tikuzifuna kuno ndi ziti ndi izi. Ndiye titulusa constituency development plan ikapita kwa DC, akwa DC apanga zimene amadziwa pa malamulo a procurement, pa malamulo amasungidwe andalama, pa malamulo ena wonse akayandi za public works. Ndiye akapanga zimene zija tsopano ndiye ma MP ndi amene adziyang'ana kodi zachitika zoyenerera oversight. Koma zogulagula zonse za ndalama zonse zikhala kwa DC. Ndipo padakali pano tapanga kale dashboard. Ndikanakhala nabwera ndi laptop apa tikanayionesanso dashboard. Okay. Dashboard imene ikuonetsa ikhala ndi public portal. Okay. Komanso ikhala ndi kapoto kena kamene akuluakulu adziona. A president mu office mwawo adziona pa screen. Okay. A minister adziona. Ku public iso kaya uli ku America kuti udziona. Ndiye ukachita press Tcholo Central constituency ikuonesa choyamba member of parliament wa kumenepo ndi Ben Phiri. Sector by sector ikuonesa agriculture, trade, education ndi zonse mene zilili. Kodi uku kuli ma projects angata agriculture, health achani chimodzimodzi. Ma projects amene ayamba ndi ati asanayambe ndi ati. Ma project ayambawa ali percentage yanji, 1%, 2% ndi choncho. Procurement ili stage yanji. Ikuonetsaniso ichita load paper iliyonse ya procurement imene inabwera. Transparency and accountability to the extent that anthu adzita kuona kuna kuti amene akugwira ntchito yonse amene mapepa ake akuonetsa paja. Chikapichoka ku procurement kupita ku accounts chidzionesa so kuti certificate ya foundation ndi imene. Koma singoonetsa foundation certificate yokha, chionesa so chituzi chomwe pa dashboard paja cha foundation ija kuti foundation ija ndi yeye. Komanso chionetsa kuna kuti lero ndi day 2 of the 7 days zili mu accounts. Kutato zati paka mata masiku 7 akwena alipire. Remember this is an annual fund. Tikamaka fika penapo seko imene tufunika kuti ndalama zija zikhale kuti zagwiritsidwa ntchito. Chikangokhala kuti chafika 7 out of 7 ndikuti accounts chamuonesa ready. A president aona kuna kuti wako accounts wako kuti ndamene wachedwetsa payment. Okay. Zifukwa zanji zimene waonetsa sichitsegula mpaka anene zifukwa zimene wapanga zimene zijazi. That's so level of transparency. Nkhani ndiye kuti Malawi tsopano akamalipira msonkho wake adzita kuona sukulu zikumangidwa, adzita kuona misewu iliko, adzita kuona zonse zili bwinobwino. Ndiye ndalama yagawidwa ka percentage kakang'ono kuchokera ku CDF kacha kakhala pa district pool. Pamene pajapo akamamaliza iyi imene ndikunenayi it's yet to be approved.
but the suggestion and the instructions of the president is that pasapezeke pa boma Malawi pa district boma pali betala. So timiseu tija timazungulira pa boma baja kanseu kali konse pamene baja kakhale nditala. Ndalama yake izichoka kuma percentage amene akuchoka constituency by constituency aja ndikuzaika papu imodzi. Mwachitsanzo, if we say 10% and in Mzimba there are 13 constituencies, zikutanthauza kuti pa district council pa district pool pakhala 6.5 billion. Yoti choyamba mwazambiri tama matala aoneke padera pali pazioneka kuti pano mpatauni paboma ngati ichi si chitukuko nchani. Ndino dzina dzikhala zokuti kodi office yathu ya DC kuoneka bwanji, chifukwa ma DC's office ambiri ngamakedzana. Tikonze dzioneka bwino ndipo Malawi adzioneka kuti Malawi wabwino. Then kuli sector by sector imene yayikidwa kuti ndalama zakuti zizitere. Abanda mufunaso mwina mudziwe kunena kuti pakati pa timamanga school. Timamanga school bloko opanda kuyikapo ma toilet. Kodi ana aphunzire umu akadzithandizira kuti. Timamanga school nkumayika mwana standard 8 mu nyengo ngati ino opanda magetsi, opanda madzi, opanda nyumba za maphunzitsi. So pada kali pano tikunena kuti CDF yanyuwani ibwera ndi complete package. Okay. So aku Ministry of Education atiuza kuti kodi tikati full primary school yanyuwani imaina okhala nchani. Ndi atiuza kuti nyumba za maphunzitsi imaina okhala support. Madesk imaina okhala motel. Magetsi akhalepo. So palibe kulimbana kwina kuli konse pakati pa ma MP ndi makhansa. Chifukwa ukamazimva ikukhanga nkhondo. Iyayi. Pata kukhala kuti panali ma misunderstandings. Okay. But the truth of the matter is MP ali ndi role yake. Councillor ali ndi role yake. Ma MP akumuopa councillor. MP kutaka councillor. Koma kuti amuope councillor sindikudziwa chimene atamuopere chifukwa councillor ali ndi gawo lake. Okay. MP ali ndi gawo lake. Ndalama iyi bwana wandale chimene achite ndi oversight. Koma ngakha nzogulagula ndizakukansula. Ndizakukansula izi nzakukansula. Ine ndine minister. Ku minister kwatu kumabwera funding. Nsanambe ndasaina ko cheke. Nsanambe ndachita ku manage ndalama za ku ministry. The least they do is bwana tinalandira funding yokwana mwakuti mwezi uno. Allocation ndiyo tere. I can ask questions depending on this many ndaona pa paper hapo, but I don't have any right whatsoever. The law does not allow me to say ndalama zindipatse nditenge ndini. Even at the ministerial level. Even kwa president ndalama zija ST ndi custodian wa ndalama. Okay. So kulibe zimene zozo ndi decentralization hiyo. Okay. Mphamvu za ST zija huko. Kaya mphamvu za jana zikupita tsopano ka DC kumunsi. Chifukwa zikakhala huko zikutalikira na ndalama ndi anthu kumunsi. So kulibe mkangano sukuyenera kukhalapo mkangano wa councillor kapena MP. Ndalama ndi za anthu akumudzi amaina bengo akuchitipa. Kaenda amaindani amene aja akhale nzoyenerera zimene ziyandikane nazo. Ndi masomesa mpenya a president. So kuti kukangana kwa councillor kapena kukangana kwa MP sikungena kukhala komwe. Ndalama izi zichidwa manage mogwirizana ndi malamulo. So kusasa inena kwa president. Yes. Game yakona? Yes, imeneja yakona. Yakona? Pada kali pano a president aja anena kuti he has pended. Kutaniza kuti chidakali pampeni. Okay. Chidakali pampeni. Chidakali pampeni. Chidakali pampeni. Sana ino kuti has rejected. Chabwino. Achisi yakali pambali. Okay. Okay? He is still consulting. So for the time being, bill ija sida sainidwe. Koma tu inu mutha kuyang'ana mwafusa anthu amene amayang'ana za chuma. Chifukwa economy ili fragile. Kuitsekera CDF mu constitution ndikuzalemba monso kunena kuti management yocho mwecho igwirizane ndi ife pamene ma subsidiary laws ngati Public Finance Management Act ikuyankhula zina ndekuti siziyenda. Tikumbuke kuna kuti president aja ndi constitutional lawyer. Anapanga nawo constitution ya Malawi ino. Amaidziwa bwino. Akudziwa kuipa kwa izo. So I don't want to speculate what is going on in his mind. Iberanso bill yo parliament. Koma kwa ine ndikuona ngati palibe chifukwa choti ibwerere. But za atatu? Yeah, ordinary private members bill. Koma kwa ine, if you ask me, I can assure you there is no reason whatsoever that bill should come. Because ndikuyankhula pano anduna agriculture anapita constituency kwawo akapanga nawo imene akuti constituency development plan apanga nawo mbali yawo akukhanso akapanga zawo abweraso ndi oversight and I must thank anduna amenewa
ndichula ena kuli honorable Tia Henry akuphalombe akapanganso, kuli honorable Masamba akunchinji akapanganso, kuli honorable Mseula Morini Seula akumwanza akapanga, ndi ma MP ena amene akapita kale akhala involved at that stage identification ya ma projects apanganawo monga oyimirira anthu kumudzi. Koma ikafika pa nkhani yakuti who will manage these resources, it's not a member of parliament, it's not a councillor, it is the secretariat of the council. And that is why Padakali Panova, we are now capacitating our councils to make sure that the Alinako kutegera the technical know-how of managing huge resources as they are, to avoid ma so kusajira pasi kwa Birwi sikukudza kwina kusasainira kwa Birwi. Yes. Sikukudza in any way 5 billion. Yeah, bwana. Chifandi spend magazi tumangona ngati anthu angona ngati dzamba dzaima. So pano tunthawi zina bwana ndali ino mzidzidziwa ife ndi andali. Nkukhalapo yena kuti akulimbikira dala. Cholinga muchite frustrate president Arthur Peter Mutharika. Kuti ndalama zanene kuti anda yapana atipipi omwe ma-MP atipipi adavuta nawo. Yeah, sindinanene kuti ma-MP aja kupanga zimenezi. Ndikunena kuti nkhondo imene kumakhala ngati kuli nkhondoyi. Pandale atokhala ena angoganiza kunyumba kuti tizipeperera. Cholinga a president akhumudwe 5 billion isapite adzipita musika kwanna kuti ana kunamiza kuti kubwera 5 billion. Ana kunamiza kuteko kuli ena akakuipeperera kumbali. Koma president wake si Professor Arthur Peter Mutharika. Amanena kuti I only promise what I can do and do what I promise. Okay. He promised, and the 5 billion with or without this bill is still going. Kwa anthu. Okay. Ineyo ngati director ona ndale kuno ku Malawi ndingakutsimikizira na banda ku DPP. Ku DPP kuno ku Malawi ku chipani chathu cha DPP. Chabwino. Ndingakutsimikizira na banda kuti Kang Chilombo mwalo wa political virus. Neleli kuli yena amene akuganiza kuti koma ichi ndi game changer. Ndalama zimene zikapita kumudzi. Anthu nachotsa matabwa wonse pa mabridge nkukhala konkiri. Naika matala pa boma pena palipose. Namanga ma complete packages za sukulu ndi dzina. 5 years zimezi DPP imene sizachoka mbomo. Ndi akwesera kumauzira mpweya. Cholinga APM akhumudwe koma APM sali mukhumudwa. With or without bill, ndalama zikupita kumudzi, and Malawi will never be the same again. Zitukuko zikupita kumudzi palibe poso kutero kupata kali pano oral questions to ministers pertaining to zitukuko za kumudzi palibe so chifo choti ziti kuti MP akafutse zitukuko ku parliament. Chifo ndalama zilikali kumudzi kumwe. Zilikali kumudzi kumwe. Ndalama zili konko. Adindo apange decision ya chimene akufuna. Chimene president akufuna. And I can assure you power is always associated with money. The president would have chosen to keep the money at Capitol Hill. But munthu okoma ngata president iwa tikampeza kuti onena kuti ndalama tengani kumudziko mudzipangira zitukuko kuti kumeneko ntchito yathu ya ife ngati kunduna padakali pano nkuonetsetsa kuti tili ndi ukadaulo oyenerera pa council ina iliyonse chifukwa ndalama zikupitazi nzambiri kusakhale matapo amene adzingotuluka madzi nkumene tikuyitana tsopano makhansala ndi ma MP kuti atithandizire oversight ncholinga chokuti ndalama magwiridwe a ntchito ndi kuunikira kwa ndalama Public Accounts Committee ku Parliament ikhale vigilant to make sure that titseketseke maluma onse a corruption. Ndakuonani muyenda mmaderamu kulonga mafumu. Zimayenda bwanji. Mwina mfumu ena ku Chibwawa akuyembekezera kuti tsolira mukhozo dzaka khoma nkhonya. Simati khoma nkhonya ko. Ndinene Brian kuna kuti kuli malamulo. Zimayenda ndale. Iya, kuli malamulo angapo. Amene gawo 5 la malamulo adziko lino mapatsa mphamvu president adziko lino kuti aveke kapena akweze kuchokera sub traditional authority TA senior chief paramount group ndi zina zimachitika kumusiku. Okay. Koma ndikuwuzeni kuti nthawi imene nali nduna mu 2019-2020 kunduna kwathu kuja kunali mafumu onse about 21,000 mdziko muno. Padakali pano mafumu onse akwana 62,000 komanso kuli mwina 7,000 amene sadalowe mukaundula.
in fact titakhala kuti mwina either tili ndi nambala yofanana ya mafumu ndi maphunzitsi olonso mwina tili ndi mafumu ambiri kuposa maphunzitsi chimene sichili bwino kwenikweni ndiye kukweza kumatani ordinarily a president apasidwa mphamvu kuti ataukweza padakali pano a president athu adatiuza kuti as we are fixing the economy trying to stabilize kukweza mafumu kuyamba kwayima so dzina zimene mmaona zosikukweza koma kuveka mwachitsanzo ngati mfumu idamwalira sitingasiye dera kuti likhale lopanda mfumu akubanja akapezera mfumu inaija timayironga chifukwa mafumu ndi component yaikulu kuchitukuko ndiyeno timakaironga koma kukweza kuti munthu wakwezedwa sono kuchoka mpando kufika mpando timanena kuti tiyambe takonza izizi zimene zavutavutazi mcholinga choti anthu ajadzina nderanso wahala wawo adzipanga zina palibe chifukwa chomwe akwezerabe pamene tikukanika kuchita sort out zina mukwalipira bwino mafumu amene wakulipidwa ndithu though muvutika chifukwa chokuti nambala yachiruka kwambiri. What about mafumu ndi malo mukumalangiza chani nkhani za malo mafumu akugulitsa malo kwambiri tsopano apa mukukumbukira kuti pa land act was amended posachedwa kuli malo amene ali customary land amenewo amayang'anidwa ndi mafumu aja ndiye m'midzi muja kuti ndowawa makhala macheya ama tribunals amalo ndicho linga chona kuti adzitha kuweruza kumene kuja kunapangidwa timakomiti tamalo tsopano kusiyana ndi mmene zimakhalira koma amene akuchita cheya ni mfumuyi zonsezo nzoyesetsa kunena kuti pakhale pabwere sanite chifukwa ndidi kunalibe sanite mmene mukudziwira kunena kuti malo ndi resource yaikulu kapena inheritance yaikulu imene Mulungu anatipatsa mmene muja ndi mmene mmachoka chakudya mmene muja ndi mmene mmachoka chilichonse chimene timachifuna timayenera tichisamale so mafumu ndofunika kwambiri ku nkhani ya malo because amatithandizira kuchita resolve ma disputes komanso amakhala pa mpando oonetsetsa kuti malo aja akuyang'anidwa moyenerera sanite ikubwera anduna adzamalo anaperekako ma orders angwiri atatu kunena kuti zionetsetsa kuti tsopano tayamba kuyenda molingana ndi malamulo so mafumu ngofunika tikuwauza tikamayenda m'midzi imene tikuyenda muja kunena kuti udindo wawo ndi chani ikafika pa nkhani ya malo komanso kuti kudera kwawoko kudzikhala mtendere. Pomalizira munanena kuti ndinu munthu mkulu ona za ndale ku Chipani nthawi zina anthu amachita miss the goal ngati mmene anamisira IMCP chifukwa cha kutanganidwa ndi zinthu zina apita Mutharika sadzayimanso 2030 muchita manage bwanji ndale sodzapeza mtsogoleri wa Chipani chifukwa kupanda kusamala zimenezo zikhoza kuchedwetsa dziko lonse makampu timafuna timalizire pamenepo mukuzichita manage bwanji because this has to be managed well. Choyambirira tinene kuti tindu utsogoleri umene Chipanichi akuchitsogolera ndi aini yake a President Professor Atapina Mutharika. Chachiwiri kulibe 2030 opambana wa DPP opanda performance padakali pano. That's right, yeah. Mmene tigwirire ntchito nkumombola Malawi ndi amene atithandizire kuti 2030 wathu tidzadutsa kapena sidzadutsa ndiwo sokonekera mutu yekha amene angamayang'ane za 2030 malo moyang'ana azomuthandiza President Peter Mutharika Professor Peter Mutharika kuti tikonze dzikoli lituluke pa mavuto amene alipowa chifukwa ena ayamba kale kuti ndilibe chikhulupiriro kuti anthu mwina ayamba mwina anthu angoaganizira kuti ndindale koma ndikukhulupirira kuti wina aliyense amene ali ku DPP chimene ali nacho ndi charge imene atipatsa Professor Atapita Mutharika kuti titukule miyoyo ya Malawi tionetsetse kuti Malawi abwerera akhaleso wabwinonso Malawi azita kupanga budget kuti ndalama izi chaka cha mawanzala ndilaso ndalama zimene ndalama zomwezi moyo wanga uyenda motere sukulu ziyambe kuyenda bwino ndiye kuti zimenezo tikapanga zimenezo 2030 adzakhala wabwino ndiye ndikukhulupirira kuti ku DPP sangapezeke ndikukaika ngatanga khalepo omaganizira za 2030 lero. It's too early. Yeah, it's too early bwana. Sizingateke kunena kuti munthu akaganizire za 20 ndiye kuti kumulakwira so president. Tangochoka 3 months after kulombo. Bwana ndipo kumulakwira president ndipo amene yoyo ndikukhulupirira kuti mwina angamuloze nsatana. Chifukwa a president atapezeka upanga za 2030 lero. Ndiye kuti ni satana. Yeah. Kuchipani kwatu kuli disciplinary committee tili ndi utsogoleri wa President Professor Atapita Mutharika koma ndikutsimikizireni kuti ine ngati ona zandale kuchipani kwathu sindinaoneko wina amene akupanga zosemphana ndi Professor Atapita Mutharika
tonse masomphenya athu ndi oti tionetsetse kunena kuti tachita deliver, chifukwa tikachita deliver kukhazikika kwathu mboma ndi performance osati kukanganira no president wa mawa. President wa mawa kapena kupambana kwa mawa kulibe mpokha titagwira ntchito imene President Peter Mutharika professor watituma kuti tikagwire. So padakali pano masomphenya a president komanso tonse chilingaliro chathu nchoti tichite deliver zimene amalawi akuyembekezera komanso zimene President Professor Arthur Peter Mutharika watituma. Kukhala bata ndipo bata lake silamasewera ndikuti tili ndi utsogoleri kuchipani kwathu, tili ndi utsogoleri andi zinthu zikuyenda bwinobwino, andi ndikukhulupirira kuti political history has got a problem. Script ina iliyonse inalembedwa kalekale kulibe yanyuwani. Okay. The problem is probably we don't have a culture of reading. Okay. We don't read. If you follow history ya ndali kuno Malawi, phuma limakweteka. Okay. And you've got examples. You've got examples. Aliyense amene adapanga phuma nkufunitsitsa utsogoleri sada upeze. Aliyense amene adapanga phuma utsogoleri umachokera kwa Mulungu. You don't have to sweat. You don't have to sweat. You don't have to sweat. You don't have to kill others. You don't have to go malice. You don't have to do what right. Zandali zanama pana. Ndo amapwetekana. Okay. Amapwetekana. You don't have to do that. Amadziwa lero kuti President Professor Arthur Peter Mutharika akakhaleso president ndani. Mchauta wa kumwamba. Andu anamutchula mayina osiyana-siyana. So utsogoleri umachokera kumwamba. Phuma pandale siliyenda. Nimalize abanda nkukuza ni kuti nthochi nchakudya chabwino. Koopsa nthochi nchakudya chabwino palibe amatsutsa. Koma nthochi imene ija kupanda kuyiphika nkuidya ya green nkuichola nkuyamba kudya imapanga khambi. Itasomwena kukupha. Imapanga khambi ya. Yeah. Ifandale tiphunzire kudikirira mpaka tipye. Tifike pokuti munthu adzingosadzula nthochi ija ngumayiya. Ukakhala kuti ufuna wa green udye chimatsama. Ikutsamwa ndipo mwina chikupha. Zona. Padakali pano tikutumikira Professor Arthur Peter Mutharika and I doubt that ku DPP alipo amene akuyangana za 2030 malo mutumikira President Professor Arthur Peter Mutharika ndi amalawi amene ali kumudzi. Mwayimaliza bwino nkhani nthochi ili ndi stage yake imene ukhoza kuphwasula. Kwa basi. Ukayifulumirira. Yes. Ikhoza kupweteka. Ndipo osati masewera. Mawu anu omaliza ndi otani madzulo ano? Nafuna ndipemphe amalawi onse kumene ali kunena kuti akhulupirire kuti President Professor Arthur Peter Mutharika means well. The 5 billion kwacha that is going to the councils of the constituency will be safe and it is safe. Ndikuwa mema Malawi wonse kuti athandizire corruption ya ku Malawi kunoko ili ma stage osiyana-siyana. Tonse tikagwirizana nkuyang'ana kunena kuti corruption isachitike sachitikadi. Ndipo chitukuko chimene takhala tikuchisakasaka chija nthawi yake ndi inoyo. President Professor Arthur Peter Mutharika akubweretsa zitukuko ndipo zitukuko zotisankhe ndife kumudzi kuti kodi chitukuko chanicho chimene tifuna kupanga njani. Nkhani zimene tinkakambirana zokutena kumanena kuti tufuna federal system chifukwa chokuti ndalama sitikugawana bwino zimene zija zatha lero chifukwa chokuti a president ndalama zija azitenga nkuzibweretsa kumudzi komweko tipange chisankho ndifeyo. Ndipo ngati Malawi sangasinthe ulendo uno, ngati Malawi sangatukuke ulendo uno sadzatukukanso chifukwa chimene chimativuta ndi kugawana kwa zitukuko. Kwina kuli zambiri, kwina kuli zochepa. Mbiri imeneyo ndi mbiri yakale. President Professor Arthur Peter Mutharika has come with a new thinking, a new reasoning, a reasoning that only means better for Malawi. Honorable P. Tukuyamikeni kwambiri. Tatukoza kwambiri. Ziko mkwambiri. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Programu iyi ndinali ndi the Honorable Ben Phiri, MP amene ndi nduna yathu ya local government maboma ang'ono. Nine Brian Banda malomwa ife tonse kuno ku Times headquarters madzulo ano kukuyamikani pokhala nafe and goodbye.